Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 6 tarík, 5 mac, 2026. Ruaza GTV torfóttun añí Amor. Hóboror surhí. ARSAr hórof maincór dhaiyór gulit ar uggúa Rohingyar moot kemp 80. Hóboror kulasa. ARSAr hórof maincór dhaiyé ar uggúa Rohingyare guli gorí mari félaiyé. Híba óilde Kemp 80r bacindá de híyan zana giyé. Kemp 80 bollok B41or buli, híbar nam óilde Rustom Kamal buli zana giyé. Borma Tombur cóoror Rekkua Nai Cammahaçar bacindá buli yíano kiliyar óiye. Híbare thonthokor ottú sai ARSAr hórof maincór dhaiyé guli maijjé buli zana giyé. Kessú dhoilla bodhoilla midiya ókkolor mazé híbar bouwe zasé Arusiye maijjé hoi misá boyan diyé. Arusu loiyóre íbaloi honókkan bazá nái. Rustom Kamal óilde ARA, Arakan Rohingya Armyr Commander in Chief Nobi Husenor bái de yíano zana giyé. ARA loi Arusu loi honókkan ducmani nái buli yíano zasé Arusur torfóttun fakka óiye. Lamba thaim foijjonto ARSA loi ARA loi Kemp 80 mazé fózzat uwar mazé accíl. Lamba fózzat soli aiyédde ARSA loi ARA loi yían zasé fura Rohingya koume zane. Yíanor mazé Arusiye maijjé hoi banawat hoileyó honó októr mazé híyan sóiyi nobonibóu buli yíano zasé zana zar. ARAr Ulama Kaunsilor bodir ekzone hone maijjé yíanoré hoói nofare buli intarviur mazé saf saf inkar goijjé. ভাইয়া। কিভাবে, একটু করে বলেন না, কিভাবে তার মৃত্যু হয়েছে, একটু করে যদি বলতেন, একটু করে যদি বলতেন। কি বলবো? ওই যে, কিভাবে মরছে তাকে? রুস্তম কামাল। ঘটনা কি? অঘটনা গুলি হয়েছে। হ্যাঁ। গাড়ির উপরে, টমটমর উপরে গুলি হয়েছে। কারা করছে? কারা করছে, আমি তো দূর বিস্তারিত এখনো জানি না, দুই একটা পোয়া দেখছি। হ্যাঁ। দৌড় দিয়ে গুলি মারি দৌড় দিয়ে। আমিও গাড়ির উপরে, গাড়ির পাশে, ডান পাশে আমি, ও বাম পাশে। অফিসের সিঁড়ি দিয়ে। যে মারা গিয়ে তার বয়স কত হইব? কত হইব? তার বয়স এবং 35। ওর নাম কি নাম? নাম কি নাম আছে? রুস্তম কামাল। রুস্তম কামাল। ওর বাবার নাম? মুস্তাক আহমদ। মুস্তাক আহমদ। ইতারা হ নম্বর ক্যাম্পত থাইতো দে? Camp 80। Camp 80। আচ্ছা, আচ্ছা। Héndilla ARSAye Rustom Kamalor bouwore mojbur gorí Arusur nam dóribolla buli yían zasé hoiyé. ARSAye lamba thaim foijjonto héndilla Arusur uore elzam dibolla buli yíanttún hoddin ageyó ARSAye gáñitthua uggúare bondó gorí Arusuye ARSAr fuain gereftar gorí mari félaiye én hoiré zasé misá boyan diyé. Gáñitthua híbar dusára muzubani mutafek ARSAye mojbur gorí Arusur uldha dani Abdul Halimor uldha bidiyo yían banabaiyé dé buli híbar mukzubani mutafek zana giyé. Aró ARSAye aziya Kemp 5or mazé manúic uggúare suar maijjé dé yíano zana giyé. Ze thaimor mazé ARSAye miting goríbolla Kemp 5or mazé purugaram gorér, uggúa Kemp 5or murubbiye miting ibá nogoillé bála óibo, kempor hálot becá-becí ocánti, hotá yían hoiyé dé híanolla buli ARSAr komandar Áñtifarar Musaye suar maijjé buli yíano zasé zana giyé. Aziyar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.